For behold, Lord Yahweh, Bahashem Yahweh Shai, cometh out of his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity. The earth also shall disclose her blood and shall no more cover her slain. Dora wickedness sa iniquity fully this mata pagronta. Eka moro hi wa usene boy fukong judge agronta pu e follow. Zechariah chapter 5 verse 1. The people, they attack the Sassino, they might attack the aliens, the chariots, the UFO, they follow up, they attack the aliens. Alekes dito, may luka pala Fusani baka. Ako ulit lang, Chris Del A, Paul Milgea. Apre may sinasik na gumit the aliens na siya spaceship ko na masakadya dito. Kaya sa the aliens sir sabi ma ano aliens din na the angels. E follow ko. Jaduga mga po. Rohit. Zechariah chapter 5 verse 1. Then I turned and lifted up mine eyes and looked, and behold, a flying roll. And he said unto me, What seest thou? Follow ko this. Mori obetak na nga Zechariah siya. Wasa say free. One loan sa say free. You follow ko. Zechariah she one loan sa say free na look to. You follow that. Amoro hiwa aksa mata. Say she. You follow? Amoro hiwa aksa Zechariah. Second of top. Say she. Brighten. Bright aga. Rin ang focus na Flying roll. These are the chariots of the nation of Israel, of Yahweh Bahashem Yahweh Shai. Those things Yahweh Shai is coming back. What seest thou? Gone. Read it again, Zechariah chapter 5 verse 1. Then I turned and lifted up mine eyes and looked, and behold, a flying roll. And he said unto me, What seest thou? And I answered, I see a flying roll. You follow ko. Zechariah taki meshi wan. Wan flikander wan san say free, wan loan san say free. You follow ko. Di me look ko look to say. You follow? Like you saw rig man wan chariot, wan UFO sa machine, wan spaceship. You follow? Go ahead. The length thereof is 20 cubits, and the breadth thereof is 10 cubits. Follow, dus dat one track. Ang brito na ongeveer bijna 10 meter na nga 6 tot 7 meter. Dus ano ba di one big chariot. You follow ko. Ito pa, di na sky to. Ja to. So, Want if you go look tapa Google, tapa net, escreeve 10 cubits. You follow ko. De gia 1 meter na dat. You follow ko. So is taka chariot na ba bigi air. Go ahead. Gone. Zechariah 5 verse 3. Then said he unto me, This is the curse that goeth forth over the face of the whole earth. For every one that stealeth shall be cut off as on this side, according to it, and every one that sweareth shall be cut off as on that side, according to it. So kota pagron tapu. Wan say furu and they wan sabe sondu. Au fanitak de alamala. And they wan say furu na de zoeken aan de witman in follow to. Nou en het zal best doen hoe ze op de dief. Dan moet ik Follow? En die zoeken aan de witman, die zijn zo fanitak de. Je wan sabe niet slecht. Dus allemaal abe judgment. Pas van je worden vernietigd. You follow? En die wan is er doen suit you na direct het erom put en stop. Follow? Dus is zo adi. Alright. Verse 4. I will bring it forth, said Yahweh of hosts, and it shall enter into the house of the thief, and into the house of him that sweareth falsely by my name, and it shall remain in the midst of his house, and shall consume it with the timber with the timber thereof, and the stones thereof. En dat ik kabara Babylon. De chariots die zie enter ko in Amerika.
Safato. House of the Thief. Ita kabara Amerika ni suka nam do wet ma ande mana sok forma. Alasan de ma porta pagro tapu koutu, kondre lent. Zabito. And the one that swear falsely by my name. The one say legde ano tapa Babel. Is swear the minister ng are president for the end. Are suka nam do wet mga duda sanat. Made mane bribi ma amoro iwang. Safatok afkate alasan mi mang. Amoro iwan tede chariot to enter ko in a house of the thief. The chariot to destroy Alasan Godoro. Sansari ICBM no destroy the chariot ko destroy. Right. Lister bime ko smelter Alasan. Narom me kababel itag Amerikang award for nitok. Total. Ano to hell of? Ano o kadil to? Ano a quart, 2 quart, the hell of 3 quart. Nikan tokpent, nika. Nay. Parki procent Amerikang o destroy. Dora der do wereld oorlog de atoombom sa de kondre o lusko in Amerikang. Nangate awan sa wekari sa setrune na yawo sa yo kung baka nga de engela, nga de sukaram de spaceship. Mana chariot. This na de voertuig sa de engela e free in hemel. En na this na sa a nation for Israel o free in a kingdom. That's right. Ano de voertuig ka dya? That's right. Voertuig ko sa rey dyan na sololaw voertuig. San dyan na lolaw san? De voertuig ko sa free in a kingdom of heaven. Sa o de tapagron tapu dya zona de sandisi. Inagron tapu dya wekare spaceship. Mana chariot. Voertuig. Nga this what travel. Sabi to. This na sa o abi. This na sa o tetro unyu voertuig in a kingdom. En nga dis ya hou siya ko te Cuba ka dewasa ebribi a elek. So worden gered. Lek van je sa voorbeeld tapa foto ja. A chariot dalok to ja en ama dagron ja so en ay shwaring. Persis so de elek. De wasa ebribi fu de ngere de bus kondre nga de ingi en na so de Israelite. Wasa ebribi. Start nga de prophets. Nga de rest fu de man frog chi sa ebribi. De worden gered. Na wa chariot ook beam you up. There is no other way to be safe. That's right. More like the chariot o beam you up. Sabi to. En nasa so ginawa sa ebribi. Iwasa ni ebribi de tagdo de ja. Je volgt toch? De worden gered voor het derde wereldoorlog. Sa ook gebeur. Zo meteen. De spaceship ko pimu op de engelen nga wasa we karya hawo siya na sama o meke tuido comes. Ano nga asi, with asi. Nga walo engelo baby engelen nga vleugels. Nee. The strong men, Right. strong angels. E kompaka. The Lord of hosts. Sen ya hawo siya ko baka nga e army. A Orsi Air Force. Na Air Force fu de wit man. Nga wala fighter jet. No saat na lolo san. Ma de ma set des repredic ba de ma ding tag de ma powerful nga de missile sa de ma up na de fighter jet. Nga wala sot san. F-35, F-15, F-22, F-18, Raptor. Sana do woro ko. Ade ma ding tag de ma overcome. De ma ding tag de ma subdue him. Ano woro ko. Awan sa wekari sa sokong baka nga de spaceship o luku suma na de wansa o horistan suma na de wansa o ding do meka o farwene amoro iwango o horden a ati farao baka sana de sukanam do wet mati de na de mana de new farao en amoro iwango tranga de ma atif de ma war nga wansa wekari sa stamo ko baka. That's right. Dus de engelo ko baka nga yahawo shai. Waka deel to op kon destroy, waka deel to ik of kon redden. Perfect balance. Amoro iwan een perfect balance. Isap pa to? En na ala aisa osiyaw sayo sari. Okrei. Trouw kies hard aanval, trouw fado dede direct. Give me Revelation 1 and 7. Jabe. Listen. Uno ya tegi yuko usa ossa. If you want hard uno, if you want tegen uno, if you denk dat ay wala ulo sa nuet aki. I ga je gang. Sa you denk ay di uno. Uno na love, we love you in model.
Faya lombarte de problema okong. Uno etegi you according to the Bible de salsa okober. No atrasan moro. Maya people sa wati ko uno watag. Oh, de maya nabisanya du boyo go sukumoni pia ko tapu ya. Dalo ko siya spang. De eras sa kay to doro na ufesi. En adorok ba? Witaking adorok ba? Eras sa kay doro fes unuleg ningre buskondre na nga ingi. Right. Sabi to, moro siya eras tok to si Yahweh siya ko inaskay na nga the angels. I talk. Read it. Revelation chapter 1 verse 7. Behold, Behold, that one that luku. Luku and ningre buskondre na nga ingi ne luku. Ala sasa de wa luku na internet, Facebook. Who can stop nonsense? That's not for they behold. But then they behold a sky. Then they behold the prophecies. But also attack it. Behold. Behold, he cometh with clouds. He cometh with clouds. Ahi etak abaraya haushai. Apoif amoroy iwang. Asori tak luku ay kona nga walker. Maano letter log walker. The walker represent the sukan of the spaceship. The chariots of heaven. Nasto awan sa wekari sa kompaka. Nanga chariot mo kompaka. Amano ko nanga asi. Lek pare may leri in kerki. Nanga watu umasma engel. Nanga watu baby engel. No. Te unulort nanga redere kompaka nanga spaceship pa may kong. Uluku film lang nga udeng tak AI is fantasy. Well, fantasy otro reality. Right. En no de fantasy ala de film so be luku lek siki ekiris ma in film no ekir unu in a realiteit. Bugo luku a film Contagion. E ma make a film that art over coronavirus. En na sem film e play the day. De wet mang esoru nu tak fantasy etrong reality. Right. And that you stop period TV. What I hear family kan siki. Ano game, ano joke, mana real. The prophecies nearly. The prophecies attacking. Behold, he cometh with clouds. Revelation chapter 1 verse 7. Behold, he cometh with clouds. He cometh with clouds. And every eye shall see And him. ala ay osheng. Tewa sa wekari sa sokomba ka ano akadil to sma osheng. Ayer gro tapo sheng. And sado du te do sheng. And they also which pierced And him. ala de wasan na kepot na kruis. Nato atak de makoboro kompaka. Go ahead. And all kindreds of the earth And shall, ala de folk tapagron tapo. Go ahead. and all kindreds of the earth shall wail because of him. Even so, aman. Dus alas ma osari te do siya wan sa wekari Jesus. And omen oskreki te do siya tag na wan tungurus kimang. Wan nengre. Right. Sane lafu. Tamay ko makamane ko prat kuku. Tamay ko makaamay ko destroy and deliver. Wa ostermene kombaka. Awan sa wekari Jesus ano kikobu. Ano wa wetmang. Wa stupid as wetmang. No. Ama na wan nengre. Ama I ready. Ama ate brong. That wickedness light tapagro tapu sa may kombaka. Right. And amay kof ko po desukan am dawet mananga the rest for the transition in captivity. And amay kof ko safe the ningre de bus kondere nga de ingi. The wasay bribi and the rest for the ningre bus kondere nga de ingi sane bribi. Instead of opot to death. That's right. And that is a koboro komba kay natuido rondo in a kingdom. Dus tamay komba ka ama up enemy nga sa amam ko deal with. Good. Habakkuk chapter 3 verse 16. When I heard my belly tremble. Wara buku rang sinela ifisi ya.
Habakkuk chapter 3 verse 16. When I heard, my belly trembled, my lips quivered at the voice, rottenness entered into my bones, and I trembled in myself, that I may rest in the day of in the day of trouble. When he cometh up unto the people, he will invade them with his troops. He will invade them with his troops. Troop dat wat tak leger. En allegref Yahweh Shai, ano dep chigru pakima seye sha fotoja. Ano dep chigru pakima nga gong seye waka all over the world. A army awan sa we kar Jesus na de engelen na nga de zogenaamde de spaceship. Ano fighter jet. So amo kong en amo doa invasion. That's right. Amay broko gewoon. Dat nasa may kondo. He will invade them with his troops. And the troop awan sa we kar Jesus na de angels. En je hebt angels na nga in omesot model. Je hebt angel na nga toevleugel, je hebt angel na nga vervleugel. Je hebt engelen na so aide na skin. Je hebt engelen na nga voor ete. The people not ready. Nalik, bete de soja. Makanya abju suma no mugar ki mati ama opong nang apung furo. Ino mati erde. Heavenly host. Yang Sandy, Yahweh Shai is coming back. Destruction, that me one. Alright, so this is Yahweh Shai is Ja toch? Ja. Ah, ito sa isa. Oh, nek de urtay ko ya. Try ko. Isaiah 66 and 15. And it says, for behold, the Lord Yahweh Bahashem Yahweh Shai will come with fire, and with his chariots like a whirlwind. Te Yahweh Shai ko makasana nga sa may kong. Gone. For behold, the Lord will come with fire, Nga fire amay kong. and with his chariots like a En whirlwind, nga de voertuig of engele kwa storm. to render his anger with fury, Fuko pure at die brong. Nga vurigheid. and his rebuke with flames of fire. For by fire and by his sword For by fire and by his sword. will the Lord plead with all flesh, Na so awa sa we kar Jesus o deal nga de people tapagron tapo. and the slain of the Lord shall be many. En a slachtif awa sa we kar Jesus o furu. Right. We teki is Bijbel sa profetie. Denk je dat het onze woorden zijn? No. Op lef, op durf, hoe kan jij dat unu woorden? Loko unu, sa. Hey. Nou, dina amoro iwa woorden, we taken so boldly. En we is maar een konjap konta AI. Van we tak zo, dus dat die ino kan tak zo overal sa we kar Jesus de wat ano so worden geleerd. Bawai ze daarom we neem de video op. En wie vindt na sumaru ko de jalik we bedrijfs matak smo de op. Sa ano unu na word to. That's right. Hey ta word to ek moto. All we do is prophesy and teach the Bible. That's right. Dat na sa we to. Dat is maar apa probleem. Nee, apa probleem na nga word to van moro iwang. The slain of the Lord shall be many. And the slain of the Lord ay sorry ba tak ade furu door a death toll fu a coronavirus ay doro bay tindu susma sa coronavirus e kiri a death toll in Italy na fifit duso ay rich no de amoro iwan e play de masreb in Italia de mano sa padem berdesma sa ede de fa coronavirus dape. De people in de verpleegkundig in Atoso, de verpleegster. De schrijft nou waarom komen om dat om dingen raken besmet. De vrede. Iran. Om people de dat pedora coronavirus. Om government officials. Bovorus ma de ma abif dikiwa hier op een veld qua full bastadio fu berdes ma gewoon. En in een film Contagion na Samson de ma edu. Gewoon de ma dikiwa bigi olore ma pot de lek siyanga si gewoon. Na Samson de may duti de day.
You see? Maar moro iwang je use de man dat die de zogenaamde wet maar voor creëer de virus, voor verspreiding, voor kap leggen de agenda vast. Voor de man kapot wa microchip in alas ma anu. If you know what take a chip de mau kiri, maar de mau tegita i abasiki en you know what take a chip en a chip na enigste oplossing. If you know what take a chip dat wat iwa prata siki express gisma. Lek fa a government voor serana etaki. If inota also dat wat de mai sia strati iwa prata siki express. Na dato de arido. Je ziet, voor voorkomen virus dan moet je thuis blijven. Wel een virus de iets er aan jakba en almoro verspreid is bij wat draaien goko. Na picking amoro je wan picking. Wel als je goede res maar begint de jadora virus. Dan alles aan de small leggen plat. Right. Maar het is al laat. Moro na moro ekong. En alle de sma buitenland voor Holland, alle de sma de gestrande mensen voor Sranang sa go uitlandig sa Moskwa Sranang. Om if de raken besmet, je tja de konja so je pot de in quarantaine. Wat gaat dat doen? Als baba si kikba. Zie, hij verspreid. Dat is not de game. No, no, no. Je ziet? Je follow toch? Er is no de. Uitweg no de. De Amerikaanse repi, de high authorities repi mi man. Sana biggie medicale, biggie artsen, biggie datra. De ma sere no ma pen no adressi, ma de ma abadressi. Ja, maar wat is die man? De ma abeng. Na de elite bepaalt toch? De ma ipapalam dat sana san mi ma Georgia, a Georgia Stone mi man. De ma tipo pinatsi mi man. De ma kirbo forusma. À la virus, à la siki apon cure. Iya to, ala siki apon cure, de mai me kwa siki da de mana badres. De mai luku de mai pot free stop the people for de maka implementer a chip ko in yo anu. Dat na de man nieuwe world order. Dus a virus, a coronavirus now a biological weapon. That's right. So de mai use to kill people. Want de man aba controle abra ak billions mata pagron tapu. En dat na sa de mai do. Ada main lockdown air growth tapu. You see? Usap the sun according to the Bible. Order. Oi. You see? Ya follow talk. Dat na sa usabi umanjaw sa sa. O say need ontweten. Saptak na de zoeken aan de wet man at devil. En amoro iwang eko break de man at leka linkerhand for punish the people ta pagron tapo. That's right. De may blame it up Snacy. Yan na Snacy ko niya premusu na nga agu na de makriera siki. Useste sa de may nyalo apa dirto. Yes ito. Oh manja na tegi no mo. Dat ala de sandat amoro iwang stuur ala santa pagron tapo en amoro erok en amoro erok. We can forget good times. Akba. Go ahead. Isaiah 63 verse 1. Who is this that cometh from Edom? Who is this that cometh from Edom? Isaiah aksiya so tak China vision en siwa mangit moto uit Edom. En Edom, je betekent red. Sa etak abara de zogenaamde witmang, na de mana de Edomites, de Edomieten. Go ahead. With thy garments from Bosra. En Bosra be de wa foto ina uruteng. One model like American prosperous nation. Stampu na nga legre, na persis soti de di, na persis sa foto dis be de Bosra. En na be de wa foto sa de zogenaamde witmang be inherit. Go ahead. This that is glorious in his apparel. I'm glorious in a apparel, in a cross. Go ahead. Traveling in the greatness of his strength. Traveling in the greatness of his strength. Ete ya hawo siya ite de engel et travel na nga de spaceship de may travel. Tere suka nam de tere people ta pagrota po emek video pede si chariot na nga spaceship na lokto sana sandati na de engel de si. Ideng tang na alien din the sun. Now stupid na nga rebus konder na nga ingi every biwet mang tag na inanana sa say alien na the angel sa free the spaceship. That's right. Athena people. You say on waited.
lesif Piru TV. Te ego about gekheid op Facebook. Dat toen een lesif do. Daarom mek om safari na kondre jalek nengere bus kondre na nga ingi. Right.